Terbongkar bahaya ulat Hongkong untuk pakan burung kacer yang belum Anda ketahui. Ulat Hongkong atau juga disebut dengan noha merupakan makanan extra fooding yang sering digunakan untuk burung kacer. Akan tetapi ulat Hongkong juga berbahaya bagi burung kacer. Anda, jika terlalu berlebihan dalam pemberiannya, karena menurut beberapa literatur ulat Hongkong seringkali lebih banyak kandungan lemaknya daripada kandungan protein. Maka, jika terlalu banyak dalam memberi makan dikhawatirkan akan berakibat kegemukan pada burung peliharaan Anda. Ulat Hongkong juga dipercaya dapat hidup sekian detik, bila kepalanya tidak terkunyah burung kacer, akibatnya sangat berbahaya bagi burung Anda, jika menggigit alat pencernaan burung karena mengakibatkan bengkak dan infeksi pencernaan. Oleh karena itu disarankan jika ingin memberi makan sebaiknya bagian kepala dipotong terlebih dahulu. Atau beri ulat Hongkong yang baru ganti kulit. Semoga bermanfaat, terima kasih.